Luis, ya por fin 5 minutos y salimos de la escuela. Alumnos, favor de copiar todo el pizarrón. No, maestra, no sea así. Si no lo copia, lo repruebo, Abraham. Ahí voy, ahí vamos. Pinche Luis, ¿por qué no me dijiste que lo copiara desde ahorita? Pues sí te dije. ¡Cállate, Luis! Mi Luis, ya vamos a salir por fin de clases, güey. Cópialo el pizarrón o si no, no sale. Claro que sí, maestra, lo copiamos en un momento. Clic. Listo. Hasta mañana, maestra. Tengo un hermoso día. Vámonos, Luis, a las maquinitas.